sydd yn chwarae I wraig ar y sgrin fel gŵr bonheddig. Mae o'n gwathu'r cyhuddiadau yn ei erbyn. Mae'r aelod ceidwadol o Loegr wedi dweud bod yna ormod o bwyslais ar yr iaith Gymraeg yn ysgolion Cymru a bod hynny yn effeithio ar safon yr addysg. Fe wnaeth Michael Fabricant y sylwadau yn ystod trafodaeth ar raglen radio'r BBC Any Questions. Ac mae un aelod o'r blaid yng Nghymru wedi beirniadu'r rhaglen am beidio rhoi aelod ceidwadol Cymreig ar y panel. Dyma'n gohebydd seneddol Elliw Gwawr. Nid da lle gellir gwell. Arwyddau'r posib ar gyfer addysg Cymru y dyddiau hyn. Mae canlyniadau PISA yn awgrymu fod safon yr addysg yng Nghymru ar ei hôl hi I gymharu â Lloegr, ac mae'r prif weinidog wedi dweud bod Llywodraeth Cymru wedi cymryd ei llygad oddi ar y bêl ym maes addysg. Ond oes na le I bwyntio bys. Wel, roedd gan yr aelod seneddol ceidwadol yma o Loegr farn glir ar raglen radio'r BBC Any Questions, gafodd ei recordio yng Nghastell Nedd. Look, the Welsh for neutron is neutron. You know, it's difficult enough to find in England people who are good maths, physics and chemistry teachers. To ask them to be bilingual as well is nonsense. Mae'n sylw sydd wedi cythruddo llawer yn y cynulliad. Dyn nhw ddim unrhyw sylw I wneud ar addysg Gymraeg fel arfer. So amser maen nhw'n wneud sylw fel mae wedi wneud nawr, mae'n amlwg bod e ddim yn gwybod dim byd amdano fe o gwbl. Ac felly, dyle fe ddo lawr, mynd mewn un o'n ysgolion Cymraeg ni a gweld beth sy'n digwydd yna a wella newid I fe feddwl wedyn. Mae'r ceidwadwyr Cymreig yn awyddus I bwysleisio eu bod nhw'n gefnogol o addysg Gymraeg ac yn dweud y byddai'r ateb wedi bod yn wahanol iawn petai'r rhaglen wedi rhoi aelod o Gymru ar y panel. Y problem ydy BBEC yn edrych ar Tories fel Lloegr, fel rhywun yn dod o Lloegr. Wel, mae Tories yn cryf yng Nghymru. Mae llawer o Tories yng Nghymru I mynd ar raglen yr hyn. A os bydd cwestiwn ar rhywbeth Cymraeg ar Any Questions, wel, dyna problem. Yn ôl cynhyrchwyr Any Questions, mae'r rhaglen yn rhoi cyfle I wrandawyr glywed ystod o leisiau lleol a chenedlaethol yn trafod pynciau'r dydd. Tro hwn yn ymuno â'r prif weinidog Carwyn Jones a'r aelod Plaid Cymru Jill Evans oedd y ceidwadwr Michael Fabricant. Ac yn ôl y rhaglen fe wnaeth o ddarparu barn digon diddorol ar y cwestiynau o fynwyd. Barn diddorol efallai, ond yn sicr dim un sy'n cael ei rannu gan y rhan helaeth o wleidyddion yng Nghymru. Heddlu'r de, mae ymladd cŵn anghyfreithiol